Midyang tabiraba mayam pumnamakpu ahanbamagtada DN Entertainments ki maikaidagi taramna okcheri. Ngasi channel asina ahum suba khudol oina tamjagadawriba animation movie asigi mamingna Tangle. Film asi IMDb da 10 ge manungda 7.7 gi ratings fangki. Rotten Tomatoes da 89% gi audience score tawba ngamki. Amadi Google user singna 89% gi like pikhiwa aduguma film amakhakni. Film asi 2010 gi November 14 da release tawkhiba animated adventure musical film amakhakni. Film asi nambada $1 million sani ga humpu changna namki aduga film asina tankhiba box office collection na $1 million saunga ga marfudrani tho hen tanki hari. Film asigi director Nathan Greno amadi Baron Howard aduga film asigi producer na Roy Conley. Film asida khonjel langleba miyoy kharagi maming pallabada Rapunzel ki khonjel da Mandy Moore, Flynn Rider ki khonjel da Zachary Levi, aduga Mother Gothel ki khonjel da Donna Murphy. Phare adudi mayam wari asi liba hawjaraklage aduga wari asi liba matamda soi khilankiba yawrabasu ngakpiyu haidana mayamgi mafamda ningsingjari. Thaina mamangagi matam amada numitki mangal machet ama sargadagi prithibigi laimai asida taraklami. Hariba numitki mangal machet asina taakhiba mafam adudagi yengbada pukning huna fajaraba sana machugi lai ama hawraklami. Hariba lai asi isam chamba lai amadi natte magic ki lai ama oirami. Lai asigi magic na miyoibagi asok afan ana ayek amadi ahal orambadagi naha oithokan bafawba ngamlami. Lai asigi magic asi hanubi amana di khanglami adubu mahakna kana amatada di takthoklamde. Masigi makha tarakpa sin asida utleba asina hariba magic ki lai aduna hawriba mafam adudagi mafam khara chatlaga ningthau panba laibak ama lairami. Laibak asi minungsi amadi thawjaltana hairaba ningthau amadi maharani anina palami. Matam asida maharani asi mirolami. Angang unagadaba kuidraba matam asida maharani asi yamna kanna masa adu narami. Maharani asigi anaba asi phanabagdamak laibak adugi praja mayam sangduna ngasagi sana machugi magic ki lai adubu thiraklami. Hariba lai asi ngasagi hanubi asina kana takthokdana polang amana khumjinduna lottuna thamlami. Hanubi asigi mamingna Mother Gothel haina kaurami. Mahakna lai asigi magic asibu sizinaduna mahakna siba naidana jahi kaya naha oiduna hinglami. Lai asigi magic asi sizinanabagdamak mahakna tonganbi isai ama saklami. Isai adu sakpada lai asi numitki mangalgumna nganthoroklami. Madudagi lai adugi manil aduna mahakki mamaida phohanbada hanubi adu amuk hanna naha onthoroklami. Mahakna sumna tawringai ngasagi lai adubu thiba lakhiba miyosing adu mahakki mafam adu yausilaklami. Mi mayam ama lakpagi sanil adu phangbada Mother Gothel sana machugi magic ki lai adubu polang amana kupsilamlaga mahak hanna yenglamdana senkhirami. Adubu mahakna senkhibada soibadagi mahakna lai adubu ubliba polang adubu kauthoklam. Mahakti hanna yenglamdana senkhrabanina polang adu kauthoklamle haiba mahakti khanglamde. Ngasagi lai adubu thiba lakhiba miyosing aduna sana machugi magic ki lai adu pukhirami. Matam asida Mother Gothel na u amagi marumda leptuna mamit khana yengduna lehawi. Magic ki lai adugi mahi adu thaklubadagi maharani adugi lairamba anaba ayek khudingmak kokhirami. Matam khara lairaba tungda maharani adu yengbada masak matau phajarabi nupi macha ama poklami. Nupi macha asigi masamgi machu asi sana machu oirami aduga nupi macha asigi mamingna Rapunzel haina kauram. Angang adugi pokpa numit mahaki birthday numit adura ningthau amadi maharani anina angang adugi yai phanabagdamakta lantern ama mathakta thagatlami. Matam kharadi ningthau amadi maharani adu nungaina leirami. Adubu nongmagi nungdang amada ngasagi hanubi Mother Gothel adu konung adugi manungda Rapunzel na tumliba ka adu da changlaklam. Aduga mahakna ngasai lai adugi magic adu sijinnabada sakhiba isai adu angang adugi mamangna saklam. Mahakna isai adu sakpada Rapunzel ge sana machugi sam adu numitki mangalgumna ngalaklam. Sam adu pairobada Mother Gothel gi ahal oramlaba khuiraba hakchang adu amuk hanna naha onthoroklam. Masidagi mahakna sam adu kaktuna punabagidamak kati amana sam adu kaklam. Adubu angapani kati na kaklaba samgi saruksing adu khudakta mangal adu mangkhirami amadi musilaklami. Maduga loinana naha onthokluraba mahaki hakchangsing adu amukka hanu ahal oisilaklami. Masidagi mahakna sam adu kaktuna puba yararoi khangbadagi mahakna angang adubu oina puduna senkhirami. Ningthaugi miyoisingna Rapunzel bu leibak aduda thiba yaba thirami adubu phangba kobudi leiramde.
ꯃꯥꯗꯔ ꯒꯣꯊꯦꯜꯅ ꯔꯥꯄꯟꯖꯦꯜꯕꯨ ꯆꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯕ ꯇꯋꯥꯔ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯔꯥꯄꯟꯖꯦꯜꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯄꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯦꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯁꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯦꯖꯤꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯒꯣꯊꯦꯜꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯁꯤꯟꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯒꯨꯝ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯥꯡꯍꯜꯂꯔꯣꯏ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯃꯥꯗꯔ ꯒꯣꯊꯦꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯁꯝ ꯍꯥꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯔꯥꯄꯟꯖꯦꯜꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯋꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯗꯔ ꯒꯣꯊꯦꯜꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯐꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩ, ꯃꯁꯥꯒꯤꯗ ꯈꯟꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯋꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯦꯐ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ, ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯄꯟꯖꯦꯜꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯋꯥꯔ ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯆꯍꯤ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ प्रजा मयाम अदुना रापंजेलगी बर्थडे नुमित्ता लेंटर्न मयाम अमा थागलक्लमी मखोइना मांगख्रबा प्रिंसेस अदुबु अमुक हन्ना हलक्किनी हाइना खलमी पाइखलक्लिबा लेंटर्न मयाम अदु रापंजेलना महाकी थोंगनावदगी सही खुदिंगी येंगलमी मसिगी मखा तारकपा सिन असिदा उट्लेबा असिना रापंजेलना सही 19 सुरक्लबा लैसाबी मपुंग फारक्लबा मतमनी रापंजेल महाकी अमता ngairaba mamanaba पास्केलगा केकुलोट पि सानरम मसिदा पास्केल हारिबसि मी अमदि नते कैमेलियन अमखकनि रापंजेलना केकु फोंगलबा मतुंग पास्केलदा महाक करी तौबा पामी हाइन हंगलमी मसिदा पास्केलना महाकी ममै अदु तवार अदुगी मखादा थिंदुना मखादा सानरुसि हाइबगी मओंगदा तौरमी मसिदा रापंजेलना मखादा कुमदुना सानबदि यादे मथक्तसु नुंगाइना अदुमक लैबा याइ हाइदुना महाकना अयुक्तगी तौबा थबकसिंग अदु इसै ओइना सक्तुना उडली महाकना अयुक्की पुंग 8 ताबगा महाकी का अदु वाइ सिटपा सेंगबा तैबने सिंगबा तौरमी अदुगा लारिक पारमी लारिक पाबा लोरबा मतुंग महाकी का अदुदा इयेकपा खोटपा गिटार खोंगबा चाक थोंगबा फी लोनबा अमदि महाकी सांगलबा मसम अदु हाटपने सिंगबसिंग असि महाकना अयुक्तगी नुमित ताबा फावबदा तौबा थबक ngaktani अदुबु महाकी मथमोइनुंगददि महाकी पुंसी असि करम मतमदगी नौना अमुक हौगनी हाइदुना दुमक खंदुना लेरम मथंगी नुमित्ता हाइबदि महाकी बर्थडे नुमित्ता मई मयाम अमा ngalaklegani mafam aduda mahak masamak satuna mai sing adu yenglami mahak hojiti chauraklabanina mamada chatke hairubada yabirakani haina mahakna khalam mathangi sin asida uliba sina somdana plane rider Stevington brothers kaloinana konungi yumthak adu kanduna makhoina konung manungdagi pochai huran blaklami makhoina konung manung aduda princess ki damakta guard singna ngak senduna thamliba luhup adu mathakdagi thauri thadaraktuna tuminna huralami masidagi guard sing aduna khanglakpadagi makhoibu tanaраklami Rapunzel mahaki ka adu loisinba lorami mahakna mathangi numita mai yengba chatnanabagi damakta mahakna mamada haijarage haiduna chap yungna leplami matam asida tawar makhadagi mamana haibadi mother gothelna mahak lak e masam adu thadaraklo haina koraklami Rapunzel Pascal bu padar marumda dot halamaga mama bu mahaki masam adu thadaduna ka adu da singkhalaklam mathakta hek yobaga mother gothelna Rapunzel bu thagatpa horaklam mahakna thabak sing adu towda yamna chokthana ure haina ju habiram matam asida Rapunzelna mahakna haige khaliba wahai sing adu haige haina tawram adubu mahakna haibo nangdringai mamani hekta marak thachilaktuna wa sing adu thaidok namba honaram mingsel amagi mamangda makhoi ani leptuna mahakna Rapunzel bu yamna phajari haidun thagat pirami aduga mingsel adu mamai mamit adu thangatuna ahal osilabra haidun su amuk jenglami Rapunzelna mahaki wa adu hek haige tawbaga amuksu mamana marak thachinduna mahak yamna wari sai amukta saktuna mahakpu potha hanbiyu haina haraklam masidagi Rapunzelna sakuri morasing adu yamna thuna thangjilaklami aduga mamadabu chokri da phamhallaga mahakna isai adu yamna thuna saklaklam isai adu sakpada mahaki masum adu ngalaklam mahakna tawriba adu ubada mother gothel ingak ngakna Rapunzel bu yengduna leram masidagi Rapunzelna mamada konsinduna hayeng asi yamna nungaiba numit mahaki birthday numit ni haina mamada hairam masida mamana mahaki birthday natte mahaki birthday di mamang chahi tawkhibada ngari haiduna su amuk haraklam masida Rapunzelna birthday haibasidi chahi khudingi lakadobani haina mamana hangbadu khumlam masidagi mahakna tumina amuk phamthaduna mahak asi chahi 19 surakle mahaki birthday da mahakna pambadi hairaga masam adu paiduna mahakna murum solam masidagi mamana karigino nahakna murum solibado mahakti murum sonbasi yamna hainadi hairamlaga mahak istiar manakta chatkhre aduga sem ama chage haiduna paikhatlam matam aduda Rapunzelna mahaki birthday numitta thagalagleba apaiba mai sing adu yengningi haiduna khanghai haijilam
mahakna phaklang de yekliba lai adu pardar adu haidoktuna mama de yenghalli aduga mahak madu yengba satpa pami haiduna hairam masida mother go thelna mahakna hairibasi thawan michaksing asibura haina hanglaklam matam asida Rapunzel na mathakta paliba thongnaw masa adu hangdoklami aduga laising adubu yengduna thawan michaksing di nungtigi thokini masi suleng de mafam su hongde adubu masigi mangal sing asidi mahake birthday numit khakta da thoklage aduna mahak thongnaw dagi yengba natti mahakna pamle basi mafam aduda chattuna mahak direct yengba pami haraglam matam aduda mamana thongnaw sing adu lonsinduna mahak ti pikdiba lei machak amaga pangkhakni yamna soli nahak nongmadi mafam asi thadoktuna chatki harakani haiba ayhak khangi adubu hojikti matam oidri mafam aduda makhoina leirabadu mahakpu khudong thibadagi ngakthoknabani mafam asidagi mapan thokhrabadi sahing saba sa kai yamna lei phattaba miyo singsu yamna lei adubu nahak karisu khallunu ayhakna nahakpu mafam asida ngak senduna thangwani mafam asidagi nahak thokhrabadi nahak hingba ngamoi maram asina amuk hanna mapanda thoke haina harakanu haina sin asida isai oina saktuna phongdokli mamana mahakna hairibadu kawganu natrabadi nahak pona ningamdaba poklakani hairamlaga mamado tawardugi makhada kumduna satkhiram Rapunzel satti saning upaidi leita tawardugi mathak aduda mathwai nungaitana phamduna lehawi somdana amuk Flynn Rider guard sing aduna tanarakpadagi mahak masa adu wamanbadagi u amagi makhada mahak ngahak leptuna potharam adubu u aduda theliba mahakpu sina natraga hingna pami haiduna mahakpu wanted lauthokpagi si adu mahakna uram masida mahakna photo aduda yawriba mahaki manaton asi phawba phajana hapidi haiduna Stevington brothers singda onsinduna wa ngangna ringai makhoi bu guard sing aduna mathaktagi ukhiram masdagi makhoi amuk chelaklam adubu makhoina chelakliba mafam adu akutpa mafam amu oiram mafam aduda lambi adu lokhirami amadi makhoi chenpham leiramde masida rider na Stevington brothers ta mahakpu mathakta hana inkhattuna thangalu aduga mahakna mathak yauraga makhoi ba amuk singkhatpigi haina hairami masida Stevington brothers aduna mahakpu thajadabagi mawongda sanagi luhup yawba khaw adu makhoida hana piraku aduga thangatke haram masida rider na aikhoi asuk koina punna thabak tawminraklabasida hojik phawba na khoina aibu thajadraba hairaga mahakna luhup yawba khaw adu makhoi ani da pisilam adudagi makhoi anina amagi mathakta ama lon khatnaduna rider bu mathakta inkhalaklam mahak inkhatpa luaraba matung makhoi ani bu amuk chinkhatpiyo haiduna hairaglam matam asida rider na mahak makhoi ani chingkhatnaba makhut sangdre haramlaga mahakna ngasai makhoida pikhiba khaw adu mahakna tuminna amuk lawraga uduna chen khirami Stevington brothers masim naw ani adu riders bu kaw lauduna makha adu da lehawi policing aduna rider bu tanaraklami pai ama natraga upai ama tawduna rider bu phagadabani haiduna police ki makok aduna policing adu da hairami masdagi makhoina rider na chen khibadu urami makhoina rider bu em tawduna crossbow sing adu kaplami adubu rider na haina singna lambi da taduna leramba u amagi makhada pakthaduna lotpadagi mahak tien sing aduna palamde masidagi muk makhoina rider bu makha tana tanraklami rider na u achobo amagi karakta lituna songlami masidagi police ayambadi ugi masasing aduna thachinduna lehorami adubu makhoigi makok adu mahake sagol angouba Maximus tungduna tanraklami masidagi rider na haina singna uri amada yanduna police adubu kauthokrami aduga sagol adugi mathakta mahak oina tonglami tongliba misak adu onare khanglakpadagi Maximus sab lepi aduga rider da yenglagi madudagi sagol aduna khaw adu mayana siktuna mungi haina toroklami asumna sagol aduga rider ga bag adu munarakpadagi bag adu singchep aduda phaina horiba u adugi masa aduda paithoktuna pankirami masidagi makhoi ani amana amabu singduna bag adu lawba hanba tanraklami bag adudi rider na phanglami adubu makhoi ani gi arum adu u aduna puba ngamlaktabadagi makhoi ani makching adugi makhada leiba umang amata tasilami masigi matung sagol aduna rider bu manam namduna thiraklami matam masida rider na nungjaw amagi marumda lotuna napina khanjinduna leiriba surung manba mafam aduda lotpa changkhiram adubu mahakna mafam adudagi thoklakpada Rapunzel na leiriba wanglaba tawar amadi mafam adugi phajaba sing adu mahakna uraklami masidagi mahakna sagolna khonglakpagi makhol adu tabadagi mahakna Rapunzel na leiriba tawar aduda karaklami aduga hojikti mahak matomta ngaire haiduna mahakna harawringai tanja asida Rapunzel na khang ama paiduna maninglomdagi thomlakpada rider wanthaduna takhiram madu ubada Rapunzel lauduna chensin khiduna amuk marum amada lotlam masidagi mahakna sangchilaktuna amuk nupa adugi masinga du mahaki khang aduna inkhatlaga maya sing adu sangbara hinchabara kaina amuk jenglam adubu mahakna nupa adugi masam adu hagatpada masak matau phajarba pakhang ama oirambaduda amuk ngai haktumina yengduna leiram adubu ngai hak leiraga nupa adu mamit khangpang pangthorakpada Rapunzel na khangboi kiboi khang aduna amuk thajinbada
नुपा अदु अमुक वांथदुना ताखिरम मसिदगी महाकना नुपा अदुबु महाकि उपु मनुंगदा हापसिनबा यामना कन्न होनरम अदुबु हापसिनबगा तारकपा मसिदगी महाकना नमदुना उपु मनुंगदा इनसिलगा उपु अदुबु चौकड़ी अमना ngaksinदुना थमलम मसिदगी महाकना मिंगसेल ममांगदा येंगदुना ममाना महाक असि यामना सोली हारिबदु महाक यानिंगदे मरमदि महाक असि मी अमा फाबा ngamli हादुना महाक मतोमदा चावथोकसरम मसिदगी महाकना खांग अदु हाइदुना येंगलिङै मसाइगी राइडरना पुरखिबा खाव अदुदा यावरिबा सनागी ममल यामलबा नुंगना लैतेंगलबा लुहुब अदु उरक्लम मसिदगी महाकना खाव अदुदगी लौथोकलगा लुहुब अदु महाकी मखुत्ता सिजिलम अदुबु मदु सानदबदगी लुहुब अदु मकोकता उपसिनदुना मुक येंगलम अदुबु महाकना लुहुब अदु मकोकता उबलुबा मतमददी महाक हाना फजरमबदगी हौजिकना हेना फजरक्लम अदुबु महाकना उबलिबा सनागी लुहुब अदुदी महाक मसागिनि हाइबदि महाक मसाना खंजरमदे असुमना तौरिङै ममा अदु लाक्लमी अदुगा महाकपु मखादगी कौरक्तुना अमुक चिंखतलरो हाइना कौरक्लम मसिदगी रापंजेल पाव अदु ममादा तमनिंगबना हाथु ममाबु चिंखलक्लम मसिदगी रापंजेलना ममादा करिनो खरा हाइगे हाइदुना हरमे मसिदा ममाना अमुक मरक थाचिलक्तुना महाकना महाकु मतोमता हेक थमलेबसि नुंगाइते हाइना हाइजिलम मदुदगी रापंजेलना उपु मनुंगदा थमलेबा राइडरबु फाडे पुथोक्तना उटके हाइदुना महाकना ममादा वा अदु हौदोकनबा यामना कन्ना होनरम अदुबु ममाना यामना कन्ना लाउदुना सेरकपदगी महाक उपु अदु हांदोक्तना तुमिना अदुमक लेरम मसिदगी रापंजेलना तपथरदुना अमुक महाकी बर्थडे मई पाइखटलिबदु येंगबा चलरोय ममाना ममांगदा पुरखिबा मचु संगनबा रंग अदुगुंबा अमा लेबिरकु हाइना हाइरम ममाना हाइरबा रंग अदुदी यामना लापा मफमदा फंगमनी मफम अदुदगी नुमित हुमी संगनी हाइरम अदुबु फारे नाहाकिदमक रंग अदु सोइदेना पुरके हाइरमलगा मादर गोथेल टावर अदुदगी कुमथादुना चटख्रे रापंजेलना बाय बाय तौदुना लेहौ मसिगी मतुंग रापंजेलना उपु मनुंगदा लैरिबा फ्लेन राइडर उपु मनुंगदगी लौथोक्तुना चौकड़ी अमता महाकी सांगलबा मसम अदुना येसेंदुना पुनसिंदुना थमलम मसिदगी पास्केलगी मरैना राइडरगी मनाकोंगदा कापतुना महाकपु मम सिंहलमे राइडर मेकअप थोलकपदा महाकपु पुंदुना लेरमबदु उबदा महाक ngakami aduga महाकपु पुल्लिबा अदु सम नत्रा हाइदुना मुन्ना येंगलमी रापंजेलना महाकना नानथोके हाइदुना होटनरिबदु अरेमबनी महाकना मफम अदुदा लागलेबदु महाकसु करिगिनो हाइबा खंगी अदुबु अयहाकना नाहाकपु किबिगदबा नत्ति हाइदुना महाकना नुपा अदुदा हारम मसिदगी रापंजेलना थोलकपदु उबदा राइडर महाकी मसक अदु उरबदा महाक ngak ngauduna leram राइडरना करेमना अमुक महाक मफम अदुदा लागलबा अदु महाकपु थीबा लाकपा नत्ति अदुगा महाकपु कनानो हाबिसदुसु महाकना खंगदे अदु लोइनमक तोकथोखरगा हाय अमता हाइगे हाइना हायरगा महाकना रापंजेलदा हाय हाइना कौरगा आइगी मिंग फ्लेन राइडर कौई हाइना हारगलम मसिदगी रापंजेलना महाक मफम असिदा लई हाइबसि कना दि खंगी अदुगा करी तौबा लाकपनो हाइदुना हंगलम मसिदगी राइडरना महाकति उमंग अदुदा कोइदुना लाकपनी अदुदा टावर असि उबदा चंगलकपनी हायरगा महाकना मसाइ पुरखिबा खाव अदु कदाइदा थमख्रे हाइदुना हंगलम रापंजेलना खाव अदु नंगना फंगलोइदबा मफम अमदा लोटख्रे हाइना खुमलगी मसिदगी राइडरना मनाक्ता लैरिबा चफु मचा अदुदा येंगलगा खाव अदु चफु मनुंग असिदा यावी हाइना हारम मसिदगी रापंजेलना राइडरबु खांग अदुना थोमदली अदुगा खाव अदु मुक लोसिलम राइडरना मेकअप थोलकपदा रापंजेलना हौजिकति खाव अदु थीबा फंगदबा मफम अमदा लोटख्रे हाइदुना हारम मसिदा रापंजेलना सोंगसिलक्तुना नाहाकना मफम असिदा लागलेबसि आइगी सम असि ककलगा योनथोके हाइना खल्लिबा नत्रा हाइदुना हंगलम मदुरा राइडरना महाकी मसम अदु करी तौबगे कलक तौरिबनो महाक असि मीना तानरकपदगी मफम असिदा चेलकपनी मदुदा टावर असि उबदा कारकपनी मसिदा वारी लोइरे हाइना हारम नाहाकना हारिबदु चुमदि चुमलेको हाइदुना हंगलकपदा राइडरना अचुमबा ngakतनी हाइना अमु खुमलम मदुदगी रापंजेलना अदुदी मखोय अनि यानबा अमा पुरकलसि हाइना हायरगा पर्दार अदु हांगदोक्तुना फकलांगदे येक्लेबा मई थागतपगी लाइ अदु उडली अदुगा महाक मसि करिनो खंगबरा हाइना हंगलम मसिदा राइडरना महाकना हारिबा अदु लेंटर्न सिंग अदुरा हाइना हंगलकलम महाकना लेंटर्न पलकपसिदा रापंजेलना खंगलमी मदुदी महाकना खलिबदु सुम्मी nghan मखै महाकना महाकी बर्थडे नुमिता उरिबा मई अदु थवान मिसाक नते लेंटर्न सिंगनि हाइना महाकना खंगलम फरे अदुदी हयेंग नुमिदांग असि मसिगी लेंटर्न सिंग असि थागलकनी अदुगा हारिबा मफम असिदा नाहाकना आइबु पुदुना चटकदबनी अदुगा मतम अदुतता नाहाकी खाव अदु अहाकना पीगनी हाइना हारम मसिदा राइडरना महाकति महाकपु पुबा ngamloi हाइना हारगलम मसिदगी रापंजेलना ओनसिलक्तुना राइडरदा थ्रिटन तौरम नाहाकना टावर असिबु मसेट ताना थुगाइबा ngambadi yai अदुबु ai यावदनादि नाहाक कैदौनुंगदा नाहाकी ममल यामलबा खाव अदुदी फंगलरोय हाइना हारम अदुबु महाकना मफम अदुदा पुबीरबदी महाकना सोइदना पीगनी हाइना वासकलम अदुगा अहाकना वासक अमा सखिबा हाइबसि वासक अदु सुंकाइ कायररोइदबनी हाइना सो हारम मसिदगी फ्लेन राइडरना फरे अदुदी महाकपु मफम अदुदा पुरगे हाइना मखोय अनि वाफम सिंग अदु यानदुना मखोय अनि कुमलकलम
Rapunzel mahakki punsigi ahanba oina makhada kumlakpaduda mahak yamna haraurami. Sangbanaramba napising adu mahakki makhongna thiengbada mahak haraubagi ngamkhai leramde. Mahakna chen chungduna dance tawduna mahak free oire khanjaduna punsigi oiba anouba leimai ama hangdoklei haiduna mahak yamna harauram. Adubu mahakna tawriba thabak adu mamana khangbadadi mamana yamna saugani amadi nungai khiroi haina amuk khalami. Mahakna mafam aduda chatsi kadai chatkumsi kadai khansana duna leram. Masidagi rider na sangchalaktuna mahakna tawriba asi nahaki namana nungairaroi mahaki thamoi kairani khaladi phare aikhoi anigi yanaba wa adu tokthoklassi nangsu namana sagi mari kaidanaba nayumda hallo lago aisu aigi khaw adu puduna chatkrage haiduna kadar tawsinaduna Rapunzel bu amuk themlam. Masidagi Rapunzel na mahak lantern sing adu yengba chatkani haina mahakna hairibadu amuk jaramde. Asumna makhoi ani marai yetnaringai makhoigi manakta mungchong amada maduda hauriba pambi masa ama soro tawduna niglaklam. Masidagi Rapunzel kibadagi rider da songkhatuna mangonda konsilami aduga masida laklebadu gunda taku singla phattaba mira haiduna kina rider da hanglam. Adubu mafam adudagi thieba masa ama songthoraklam. Masidagi Rapunzel phan songthaduna khara ikaiba poklam. Maduda rider na summi aikhoi gunda taku singdi thengnadabana phai haiduna hairaklam. Madudagi rider na Rapunzel da mahak sak lamlabadi mahak sak chafam mafam ama khangi haiduna mahakpu makhut chingduna puraklam. Masigi makha tarakpa sin asida uliba asina ngasagi plane rider bu thirakhiba sagol aduna manam namnumduna rider bu thiraklami. Sagol aduna ugi masada theliba rider gi ayekpa lai adu urami. Masidagi mahakna photo adu mayana saidatlami. Masidagi mahakna amuk manam namnumduna lakpada mi lakpagi sanil phangbadagi amuk mahak nung amage marumna lotlami. Madudagi mahakna mi aduda chongchilakpada mi adudi rider oiramdri. Masagi Rapunzel gi rang leiba chatkhiba mother gothel oiramle. Madudagi masin manaton adu phiri kamduna nungaitabagi mawong adu matang asida udli. Mother gothel na sagol adu ubada sagol adu konunggi sagol ni haiba mahakna khanglaklami. Madudagi mahakna sagol adugi mapu adu udabada mahak singnaraktuna Rapunzel bu kauduna tawar aduda chelaklam. Mahakna tawar adugi makhongda leptuna Rapunzel bu kaurami aduga mahaki masam adu thadaraglo haina lauduna kaurami. Kaubadu taraktrabadadi mahakna tawar adugi napina khumjinduna nungna khumjinduna thamliba thong adu phakaiduna mahak mathaktamna Rapunzel bu kauduna chenkhalaklam. Mahakna phamung adu haigatuna padar sing adu singthaduna Rapunzel bu kauduna thirami adubu phangba kaubudi leramde. Mahakna thongaw mayada mathwai nungaitana lepningai ngasai Rapunzel na stair makhada lotuna thamlamba sanagi luhup adugdagi nungsagi mangal thaktorakpadu mahakna urami. Mahakna sangchinduna khaw adudagi lauthokpada maharanigi luhup adu ubada mahak khangduna luhup adu makhada thadarami. Aduga khaw aduda yawriba plane rider bu wanted lauthokpagi si adu mahakna urami. Masidagi mahakna upudagi thang masa ama paikhattuna Rapunzel bu thiba laklami. Rider amadi Rapunzel anakpada leiba pap amada kari no khara saru sihaduna makhoi ani changraklami. Adubu mafam adudadi khuranba daku tarang mayam ama mafam aduda yu thaktuna leram. Madu urabada Rapunzel kibana loikre. Madudagi rider na mahak mafam aduda hainararoi chatle se haiduna puthorak ke tawi. Madudagi wang chauraba nupa amana thong adu lonsilami aduga thong aduda theliba wanted lauthokpagi photo adu mahaki photo na tabra haina hanglaklam. Matam aduda rider na natte photo asidi mahaki natte manaton adu onare haram. Madudagi makhutta kosi banba nupa amana mani mahak asi phaduna piraga phanglakpa mana aduna mahaki anoba khut ama senge haina mahakna rider bu phajilam. Masidagi nupa amana amuk mullaga mahakna mana adu lawgani harami. Madudagi makhoi masen mayam sangduna rider bu munaraklam. Rapunzel na mahakna lauduna mahakpu thadokpiyu haiduna laurami adubu kana amatana taramde makhoi masel rider bu adumak munaduna lerami. Nupa amna rider bu kinna thinge haiduna mahaki makhut adu thangalaklami. Adubu Rapunzel na mahaki masam aduna u amada singduna u aduna thabada nupa adu Rapunzel da onthoraktuna yenglaklami. Mayam adusu pulap Rapunzel la yenglaki. Madudagi Rapunzel na mahakna hojik leiribasi kadaidano haiba mahak khangde adubu nupa aduna mahakpu mahaki koinadagi mangjaraklaba manglan lantern sing adugi thagatpham adu phawba pubigadawribani. Makhoibu mioibagi minungsiga amate yawdrabra nakhoigi manglan amamam leijadabra haiduna mahakna lauraklam. Matam aduda makhutta kosi yawba nupa aduna sangsilaktuna mahaki chu manglan ama lei piano khongduna kansan kaya satpa pami haina isai ama saktuna makhoi myamgi manglan sin adu phongdoknarami. Masidagi gunda takusi adu plane rider amadi Rapunzel ga yanaraklami. Matam maduda mother gothel na thongnaw dagi tuminna Rapunzel bu yengduna leram. Madudagi ningthaugi guard sing adu mafam madudi yawsilaklami. Rider na Rapunzel bu chingchinduna table amagi makhada lotlami.
Matam aduda guardsing aduna makhoi ani thidingai ngasagi makhota kosi panba nupa aduna makhoi ani bu makhoi gi manglan adu hingjaru ro haiduna aronba leinunggi lambi amada makhoi ani bu thadok piram guardsing aduna makhoi ani bu thiba khanglamde matam aduda ngasagi sagol maximus adu laktuna makhoi ani na sien khiba mafam adu takpadagi guardsing aduna makhoi adu bu tanaraklam matam aduda ngasai guardsing aduna phaduna purakhiba Starvington brothers ani du guard ama khaktana senaduna lerami guard adubu amana phudatlaga makhoi ani nanthokkhibdu mother gothel uhorami rider amadi Rapunzel surungi lambi aduda wari sa saduna laglami maduda rider na mahakna apaiba lantern sing adu aduk yamna uninglaga yenginglaga ngahan makhai yengba satriba karigino haiduna hanglami matam aduda Rapunzel na khungge hana tawringe guard sing aduna makhoi bu tanabadu mahakna uraklami mahakna surungi mapal adu thoklaklaba matamda makhadana Starvington brothers aniduna mahakpu phanabagi ngairi asomdana ningthaugi manai sing aduna mahakpu phagadabagi tawri masidagi Rapunzel na haine singna mahaki masam adu yanduna atopa maikai amada mahak songthokhirami rider na Rapunzel gi khang adu paiduna mahakna guard sing adu phudatlami madudagi mahaki khang adu sagolga phunabada makhada takhirami matam adu Rapunzel na mahaki masam adu langlaktuna rider bu atopa nakal amada amuk songhallam makhoi ani madudagi makhada songtharaktuna selam matam aduda dam adu ningkhailaktuna ising mayam adu sensilakpa horaklam ising aduna ningthaugi guard sing amadi Starvington brothers sing loinamak senthakhiram rider amadi Rapunzel usinna sina makhoi ani surung amada phaujilaklam surungi makhul adusu chawruba laibak amna phunjin khiram makhoina changla leba mafam adu isingna leppa leitana sensilaklam makhoi ani na thokpa yaba mafam kaya thirami adubu upai leramde thokpam amata uramde matam masida Rapunzel kaptuna mamana satkhino haibada mahakna sasaramdrabadi mahakna hojik awaba nanglebasin nanglamloi hana mahak kappa horaklami makhoi asi siragani khangbadagi rider na mahaki maming asi Flynn rider kaude Eugene Fitzherbert kawi haiduna mahaki asingba maming adu Rapunzel da takthoraklami matam asida su Rapunzel na mahaki masam adusu magic yawi haina harame magic yawi haiba palakpasida mahakna wakhal ama laklami matam aduda ising leppa leitana thunjilaklami madudagi mahakna isai adu thuna saktuna mahaki sam adu ngalhallam Eugene madu ubda ngaklami masidagi makhoi anina ising chenthok pham ama uraklami makhoi anina nungsing adu lauthoklammi amadi makhoi ani turiel amagi mapanda taraklami masigi matung tarakpa sin asida uliba sina Starvington brothers anidu umang amada phawalagi aduga makhoina riders bu halaga sanagi luhup adu lobagi wari sanariba adu lumdunu lairiba mother gothel na taram mother gothel na makhoina thirakliba luhup adu makhoi anida pirammi aduga adugumba luhup lising pigani makhoina Flynn rider bu hatpa ngamlabadi haina hairam somdana rider amadi Rapunzel makhoi ani mafam amada mai hoduna teklam Rapunzel na rider ki asokpa makhut adubu mahaki magic ki masam aduna asokpa adu phahalami madu ubada Eugene ngaklammi masidagi makhoi anigi punsi wari khara sanaraklam Eugene na mahak masana masabu Flynn rider kaujagi bagi wari sulirami aduga Rapunzel na su mahaki magic ki sam adugi maramda su mahak na wari kaya lirami matam aduda Eugene sing khara thiruki haiduna Rapunzel bu thanamlaga sing thiba chatkhiram matam aduda mother gothel Rapunzel gi manungda leptuna leirami mamana mayumda chalasi haiduna hairami adubu maduda Rapunzel na yaramde mahakna lakliba journey adu yamna nungai amadi mahakna kanagumba ama phawba thengnari haiduna hairam matam aduda mamana mahakna mahakpu nungsiba nate haina hairami mahakna khawragi sanagi luhup adu puthoraklaga Rapunzel da pirami aduga nupa adubu changyeng taunabagi damakta hairami pot adu hek phangbaga mahak soidana nahakpu thadoktuna satkhigani matam aduda nahak kaptuna yumda halakanu haiduna hairamlaga mama adu satkhiram aduga makhoi anina tawribasing adu mamana satkhiba saduna Starvington brothers singa loinana mafam amadagi lumduna yengduna leram makhoi ani nungdang adu mafam aduda ahing leklami nongalba matamda Maximus na rider bu singduna purami madu ubada Rapunzel na mahakpu singlami amuk makhoi ani changduna singnaba aduda sagol aduna rider gi but adubu singthokhirami aduga Rapunzel na rider bu singthokhirami masidagi sagol aduna rider bu waige haiduna sensilaklami matam aduda Rapunzel na makhoi ani bu khamlami aduga makhoi ani bu yanahalami madugi matung Rapunzel amadi Eugene makhoi ani konung tamna laklami Rapunzel gi sam adu sangmanbadagi lambi da chatpa miyoi singna netselami madudagi rider na angang khara kauduna mahaki masam adu bindi lonsilhalami angang amana mangkhraba princess adugi damak lai ama mahaki ayekpa lai aduda katpadu Rapunzel na uram
लाई अदु उरुबदा रापंजेल मथमोइदा करिनो अमदि फावरम महाकना मफम अदुदा हराव नुंगाइना जगोय सारम नुमित तारकलबा मतमदा मखोय अनिना ही तोंगदुना इसिंग मयाय अदुदा ही अदु थौजिलकि मतम असिदा रापंजेलना महाकना निंगलिबा लेंटर मयाम अदु थागलक्त्रबदि महाकी मंगलान अदु थुंगलरोय हाइना हायरमि मदुदा युजेनना महाकना निंगलिबा अदु सोयदना थुंगनी हाइना हारगि मदुदगी मुक रापंजेलना फरे अदुदि मैसिंग अदु थागलगि हाइना खलो महाकी मंगलान अदुसु मंगफावनरि हाइना खलो अदुदि महाक हौजिक अमुक करी तौगनी हाइना हंगलम मतम अदुदा युजेनना महाक अनुबा मंगलान अमा अमुक थीबा ताबनी हाइना खुम्बिरम मतम अदुदा कोनुंगी टेरेस अदुदा निंगथौ अमदि महारानी अनिदु थोगलम अदुगा लेंटन अमा मथक्ता थागलकलम निंगथौ अदुना अमा थागतखिबदगी प्रजा मयाम अदुसु लेंटन मयाम अमा थागलकलम रापंजेलना थागलकलिबा लेंटन सिंग अदु इसिंगदा ममी ताबदु उरकलम मदुदगी महाकना कोनुंगदगी लेंटन मयाम अमा पाइखलकपा अदु हिनाव अदुदा कोंदुना थवाई ताना पुकनिंग अदु पेन येंगजरम मतम अदुदा राइडरना लेंटन अनि पुथोरकलम रापंजेलना मदु उबदा हरावरमी महाकसु करिगुंबा खुदोल अमा पीगे हारगा सनागी लुहुप अदु राइडरदा पिरमी मसिदगी मखोय अनिना लेंटन अदु थागलकलम फिल्म असिगी मतांग असि यामना पुकनिंग नुंसिबा सिन अमनी मयामना फिल्म असि येंगद्रिबा ओरगदी अमुक्तंग येंबी मतम असिदा युजिनना रापंजेलबु नुंसिबा फावरकलमी अदुगा रापंजेलनासु युजिनबु नुंसिबा फावरकलमी मसिदगी युजिनना स्टाबिंगटन ब्रदर्स सिंगना महाकपु गाइदुना लेरिबदु महाकना उरकलमी मसिदगी मखोय अनि लैराय मपानदा ही अदु होंजिलकलम मसिगी मतुंग युजिनना सनागी लुहुप यावबा खाव अदु पुरदुना महाक अस्वाई फावबदंग चटलुगे कोइरोय हायरमलगा रापंजेलबु थनमलगा महाकना स्टाबिंगटन ब्रदर्स सिंगे मनाक्ता सनागी लुहुप अदु पुदुना पिथोकपा लाक्लमी मदुदगी युजिनना स्टाबिंगटन ब्रदर्स अनिगी मनाक्ता लाक्लमी अदुगा सनागी लुहुप अदु मखोयदा पिरमी महाकना हल्लगे हायना लाक्पदा नुपा अमना थतलमी अदुगा महाकपु हीदा पुनसिलगा ही अदु थादोखिरमी सोमदना रापंजेलना राइडरबु हलकपा गायरमी ममी सामी मी अमा लाक्पदु उबदा महाकना आइदे नाहक लुहुप अदु पुदुना सेनख्रबोय निंगुरे नाहक हंदी हलिकलीदना हायदुना हायरमी मसिदगी ममी सामी स्टाबिंगटन ब्रदर्स अनिदु थोगलक्तुना सुम्मी महाक चटख्रे हायना हायरकलमी मसिदगी रापंजेलना थाजदे हायना हायरमी मतम अदुदा नुपा अमना थाजदरगा आदा ही तोंगनुना चटख्रिबा असि येंगु हायदुना मखुत थिंदुना राइडरु पुल्लगा हापख्रिबा ही अदुदा मखोयना मखुत अदु थिंदुना तागली रापंजेल मथ्वाई नुंगाइतना ही अदुदा येंगदुना लेरमी मदुदगी नुपा अनिदुना महाकपु फागे हायदुना बोरा खाव अदु पुथोरकलमी मतम अदुदा रापंजेल पाखतुना सेलकलमी अदुबु महाकी मसम अदु उ अमता पलम महाकना मसम अदु सिंथोकलिंगै मादर गोथेल लाक्तुना नुपा अनिदुबु फुजिनरमी अदुगा रापंजेलबु महाकना कनबा सारम मदुदगी महाकना रापंजेलबु तवार अदुदा अमुक हना पुदुना चटखिरम सोमदना ngasai राइडरना तोंगखिबा ही अदु निंगथौगे कोनुंग मपा यौसिलकलमी निंगथौगे गार्ड सिंग अदुना महाकपु उबदा महाकपु अमुक फादुना जेलदा थमखिरम सोमदना रापंजेल मथ्वाई नुंगाइतना फमदुना लेरमी ममाना महाकपु एडवाइस कया अमा पिरमी अदुबु रापंजेल करी अमता तारमदे ममाना साक थोंबा संख्रिङै ngasai mahakna konungdagi purakhiba roman adu puthokduna yenglami masidagi angakpa moongni isorgi thawjaldagi mahakna haukhiba sing adu ningsinglaklammi amadi mahak asi mangkhraba princess aduni haiba mahak masana khanglaklam somdana rider farsi tawduna hatnabagi damak mahakpu puthoraklami asum lakpana mahakna Stabbington brothers singna lairiba jailgi ka adu yausilaklami madudagi rider na sauduna sensillaga nupa amagi mangak sampaiduna मखोयना रापंजेल की मैजिक अदु करमना खंगलिबनो हान हंगलम मतम अदुदा नुपा अदुना मखोयदि करिमता खंगदे मादर गोथेल हारबा नुपी अदुना हाइबदगी खंगबनी हायना हायरम मसिदगी महाकना रापंजेल असि खुदोंग थिबा तारे हाइबा महाकना खंगलम अदुबु महाक नाथोक्तुना चेनबदि ngamlamde रापंजेल की महाकी का अदुदा दोंग डांग तौबगी मखोल अदु ताबदा मादर गोथेल रापंजेल बु कौदुना सेंसिलकलम रापंजेल ना महाक असि मांगख्रबा प्रिंसेस अदुनी हायना हायरम मसिदगी ममाना महाकना मुरुम मुरुम सोलिबदु करिगिनो महाकति मुरुम मुरुम सोनबा सि यामना हाइनदि हाइदे तानिंगदि हाइदुना हाइरम मसिदगी रापंजेलना महाक असि मांगख्रबा प्रिंसेस अदुनी हाइने यामना कन्ना हौना हाइरकलम मसिदगी मादर गोथेलना करिगिनो नंगना अदुगुंबा वाहंग जात जात यामना हंगलिबदुबो हाइदुना महाकपु थेमनबा यामना कन्ना होनरम मदुदगी रापंजेलना साउदुना मसि पुमनमक नाहकना थोखनबनी असुक कोइबा मतम असि आइना मियामगी मफमदगी लोतुना लैगदौबा नत्ते नहाकी नफमदगी आइना लोटुना लैगदौबनी हाइना महाकना हाइरकलमी मसिदगी महाक कुमथादुना चटखिगे तौरमी मसिदगी मादर गोथेलना हौजिक महाक कदाइदा चटकेदौरिबनो हुरानबा अदुना नंगिदौमक्ता कैसु लेपमरोय हाइदुना हाइरकलमी रापंजेल युजिनबु फारसी तौदुना हादगनी हाइबा पाव असि ताबदा महाक यामनु नुंगाइरमदे मदुदगी मादर गोथेलना महाकी मसम अदु थिएमदुना पाइगे तौरमी
Maduda Rapunzel sauduna mahakpu amuk hanna mahaki magic adu sizin haloi haiduna hairami aduga mahakna sauduna inbada Mother Gothel na thingjinbada mingselama kaiduna tarami madudagi Mother Gothel na sauduna Rapunzel punsinduna thamlami somdana Eugene ngasagi yu thakphamda thengnarakhiba gunda taku sing adugi matingdagi mahak jail adudagi nanthoraktuna Maximus ka loinana Rapunzel gi manaktamna laklami mahakna tawar adu yoroklaba matamda Rapunzel gi masam adu thadarak o haina lawraklami Rapunzel gi sam adu thadaraklami madudagi mahak tawar adu da karaklami adubu mahakna karakpadari Rapunzel masin men sinduna amadi makhong makhut adu loina punsinduna thambadu mahakna urami aduga mahaki maningdagi Mother Gothel na mahakpu thangna thilaklami aduga Rapunzel bu singduna pusinge tawrami matam aduda Rapunzel chu mahakpu nanthokna bagidamakta kanna singlami adudagi mahaki masinda kiramba phi adu nanthokjuna takhirami madudagi mahakna mamada hajaraklami mahakna Eugene bu amukta dikangi aduga mahakna haiba khudingmak matungdi yagi haiduna mahakna wasaklam madudagi Rapunzel na chensilaktuna Eugene bu kangi haina tawram rider na mahak kallabadi Rapunzel mapunsi chupa wahoragani khalammi madudagi mahakna manakta leramba mingsel machet ama khungatuna Rapunzel gi sam adu kakthalam sam adu kakpadagi mahaki masam sing adu loina musin khiram matam aduda Mother Gothel su ahal khangoi oisin khiram madudagi Mother Gothel law khongduna maning halakpada Pascal na Rapunzel gi sam adu singduna khurau thangmadagi Mother Gothel tawar adugi makhada taduna sikiram matam sida Eugene asokpa aduna maram oraga mahak hogat kangkhat phawba ngamlamde Rapunzel na mahaki isai adu saklami adubu mahaki masam adudi amuk hana ngalakhidre amadi magic adu mangkhirami Eugene na Rapunzel da nahak asi aihaki anubo manglani haiduna hairami aduga matam asida Rapunzel asu mangonda nahak su aigi anubo manglani haina hairami madudagi Eugene tuminna leikhirami amadi wa amata ngangdana lekthaduna takhiram matam asida Rapunzel na rider bu konduna isai saklami aduga matam aduda mahaki mamitagi mapi khara taraklam mahaki mapi aduna Eugene gi mamaida tabada mapi adusu magic yawrami madudagi rider amuk han hingalaklam matang asita makhoi anigi nungsiba adu phongdoknaram masigi makha tarakpa sin asita ulleba asina Rapunzel amadi Eugene ningthau amadi maharani anigi manakta laklam ningthau amadi maharani ani adusu masabu lakle tabada makhoi ani chu yamna harawram masidagi leibak miyam adusu mangkhra princess adu amuk hana halakpada harawrami amadi mayam pumna makki manglan sing adu mangphaunaram masigi matung Rapunzel amadi Eugene luhongduna nunga yaipna pankhiram wari asi matang aswaida loisinjarage wari asi libada soiki lankibe yawrabasu mayamgi mafamda ngakpiyu haiduna amuka hana ningsingjari makha tarakpa wari sing amadi video sing yengbinabagidamakta like amadi subscribe tawba kawbigadu haiba wafam sing asi mayamgi mafamda amuka hana nolokna ningsingjari